sestra. Rekla sam da mi je krivo što nije rekao mami, što nije rekao za mojom kao hvala na bele, nego bukvalno samo pršišo taj odgovor. Joj, da, ne vezi u šta reši, to je to. To je reši, ali ja sam rekao, ali fore što sam to, ali ne, nije to, ja sam da odgovaram to pitanje, glupo pitanje, voli me kurac, neću odgovaram na glupa pitanja, brate, ja sam ovdje na kraju kad ležimo. Ja se ne svađam, ja sam cijelo večer bilo. Stani, brate, jebote. Smorio se on ja. Pojente, kad su digli Janjuša, kad je on krenuo da Kenja joj, i ona završi diskusiju s njim i kaže, eto, to je tvoj drugar, to je, kakav druga, be, ko je meni drugar ovdje, kakav Janjuš, kako boli me kura za bre za njega. Onda znaš od početka. Kakav drug, ja nemam ovdje druga, bre. Samo da mi je krivo što nije rekao, mami, što nije rekao, za mojom kao hvala na bele, nego bukvalno samo pršišo taj odgovor. Joj, da, ne vezi u šta reši, to je to, to je reši. Ja sam rekao, ali fore što sam to, ali ne, nije to, nije to, nije to, nije to, ja sam da odgovaram na to pitanje, glupo pitanje, voli me kurac, neću odgovaram na glupa pitanja, brate, ja sam...